Dunia te propose kura homoi te chokri pra acha kua laga khushi aru sundor chokra pra nijor ke propose kura laga time te khushi pa laga ketia bi pahuribole na pare. Hoile bi ketia break up hoi jai, itu mon bhanga bi life te pahuribole na pare de. Hello family members, aji bi sob laga opor te khushi salam tu janai dia ase. Aji ami loi kena ahibole laga message tu hoile chokra chokri break up hoi ja laga itu ami olop kobole mon ase. Itu nimite video tu skip nukuri kena sai dibi koi kena itu bi request kuri ase. Bishi jun pra ami ke call kuri kena, "Brother, ami laga boyfriend pra ami ke chari kena ami bishi mon dukh te ase. Suicide kuribole bi mon jai ase. Nohole ba ami laga girlfriend pra ami ke chari dia nimite ami humaile bi bhal nai, khaile bi bhal nai, kote thakile bi bhal nai," koi kena ami ke prayer request mangia youth khan bishi thakishe. Itu nimite ami bishi jaga te break up hoi jai kena mon dukh te thakia khan bishi thakibo. Itu khan nimite banai dia laga video ase. Itu nimite morom pra itu video tu sai kena ami khan bi olop tu mon dangor hobo koi kena itu janai dia ase. Itu nimite bhai bhoni khan, ami khan propose kura homoi te khushi pa laga ami khan pahuribole na pare. Hoile bi ketia break up hoi jai, itu time te mon bhangia ja bi ami khan life te pahuribole na para ekta ase. Ami khan ketia break up hoi jai, khaile bi bhal nai, humaile bi bhal nai. Ami khan mon dukh pra, mon dukh, mon dukh pra thaki. Itu sob ke bikhai. Hoile bi ami ke prayer request kura khan tu sabi. Ami laga girlfriend pra ami ke chari dishe. Bia rasta te jaibole mon ase. Bia chis khai kena ami moribole mon ase. Na, eneka bishi pratna modot dibi koi kena ami ke bishi pratna modot mangi. Nohole kunba chokri khan pra ami laga boyfriend tu ami lote relation tu bhangi kena ami laga mon tu bhangai dishe. Ami suicide kuri kena moribole bi bishi try kurishe. Aru ami suicide kuri kena morile bhal hobo niki laga mon dukh pra ami ke bishi prayer request kuri. Ami kobole mon ja tu bhai bhoni khan, kile ne bikhabo, bishi bikhabo. Nijor pra laga boyfriend pra, nijor laga girlfriend pra, iman din, iman sal relation jai thaka, itu bhangi ja tu kile ne bikhabo, bishi bikhabo. Hoile bi, ami kobole mon ja tu, apni laga boyfriend pra apni ke charishe koi kena, apni suicide kuri kena mori jaise koile kun loss ase? Apni he loss ase. Apni laga girlfriend pra apni ke charishe koi kena, apni bia chis khai kena, bia kadam tu uthai kena, bia rasta te berai kena, life tu spoil kuri dishe koile kun loss ase? Apni he loss ase. Apni laga girlfriend tu, apni laga boyfriend tu, apni mori jaile bi, apni bia rasta te jai jaile bi, ek din kandibo pare, dui din kandibo pare, tin din mon dukh hobo pare. Hoile bi ahibole laga din tu tai khan laga life tu khushi pai kena jabole ase. Tai khan nimite apni laga life tu mori jaise koile sabi, kun loss ase? Apni loss ase tu. Tai khan laga nimite apni laga life tu bia kuri dishe koile kun loss ase? Apni he loss ase tu. Itu nimite ahibi na, kun ke ne bikhai, sob ke bikhai. Hoile bi ahibole laga din he aru bishi lamba ase de, bhoni khan, bhai khan. Ami bi ek din tu ekta chokri ke bishi deri relation jai thakishe. Utu time te ajikali laga nishina mobile phone tu nai, postman rakhi thakishe. Ekta Sam ami pahoribole napare de. Ekta Sam te ami laga girlfriend ke ami log kuribole bishi mon jaise. Ketia ami laga kam buta manu ke ami pataise tai khan laga ghor te. Lukai kena matibole nimite. Tai pa nai. Tin bar pataise. Tin bar bi tai thakia nai. Etu nimite ami mon dukh lagise, gussa bi lagise. Etu nimite ami nijor jai kena tai khan laga ghor te saise, tai pa nai tu. Mon dukh lagi kena ami ketia ghor te wapas ghurabo koi kena jaise. Adha rasta te kunba chokra log te tai birai kena log paise. Etu time te ami laga mon sob bhangi jaise. Etu din hi dunia toh khotom hua nishina ami laga mon te bikhaise. Utu din ami kisim bhabise. Ami bia kadam toh uthabole nimite, bia rasta toh jabole nimite. Ami laga life bia hoile bi eku nohoi. Dunia te ami etu janam bi kile kurishe na, ami bishi mon dukh thakishe. Khaile bi bhal nai, humaile bi napare. Ekla bohi kena thakile bi sathi khan logote bohibole mon. Sathi khan laga osor te jai kena bohile bi ekla bohibole mon. Ami eman tak giri jaise. Te bishi din ami mon dukh pura kandi kena ami laga life tu ena thakishe. Hoile bi ek din achanak bishi sundur, bishi niyam bhal, Aishwarya nisna ekta chukri ami ke log kurishe. Te utu din pra ami aro bi khushi laga din te ami ke ani dishe. Sabi na, ami break up hua din te ami galti step to uthaishe bole. Galti bhabna, galti rasta te ami jai jaishe bole. Kun loss hobole thakishe? Ami loss hobole thakishe to. Ami laga life bi khotom hobole thakishe to. Hoile bi ami laga ex to ami nimite ek din, dui din kandibo pare, mon dukh hobo pare. Hoile bi tai laga life tu kunba lote khushi pra jabole thakishe to na. Kun loss? Ami loss hobole thakishe to. Etu ase. Aji apni mon bhangi thakibo, bikhai thakibo, kandi thakibo, mon dukh hoi thakibo. Hoile bi mon dukh hua pra, kanda pra, mon bhangi kena life tu galti step utha to manu loss nohobo de. Apni loss hobole ase. Etu nimite bhai bhoni khan, etu video tu sai kena ami khan bi uthabo takat, agi te jabo. Etu nimite Isor to ami khan bisaribo first de. Matthew 6:33 te Bible para koi kena ase, first to ami ke bisari lobi. Apni para ki lagi ase, etu ami apni ke dibo koi kena Bible para etu ase. Etu nimite mon dukh sob to chari dibi. Ahibi, aji para pratna kuribo. Aji para Isor bisaribo. Life partner bi Isor para he dibole ase de. Ami khan para choice kura life partner to na bhal na thakibo. Hoile bi Isor para dia life partner to bishi bhal thakibo. Hodai din khushi para thakibo. Apni laga life to hodai din aram para thakibole ase. Etu nimite nijor para nohoi, Isor para dibole dibi life partner bi. Hey, etu nimite Matthew 6:33 ke koa nishina, first to Isor bisaribo, ami khan la needs ki ase, etu tu Isor laga hath te chari dibo. Etu nimite kiman jon break up hoi kena mon dukh te thaki ase, etu video tu sai kena mon dangor hoi agi te jabole koshish kuribo de koi kena bhai bhoni khan etu janai dia ase. Kiman jon para saise, sa khan opor te Isor he bless kuribo parise bole. Apni laga sathi, apni laga sathini ke bi etu video tu share kuribi. Kile ami khan nimite bishi important ekta video ase koi kena etu bi janai dia ase. Ahibi next laga video te log kuribo. Bye bye.